Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Manipur Civil Society Organization groups khan pra toh hoile, etia Manipur te Kuki Zomi community khan laga against violence hoi thaka aro center khan pra etia tak eku action naloa opor te jua kali Aizawl te ekta dangor protest rakhishe koi ase. Thousands opor pra etu rally te hissa loishe. Tate Mizoram laga Chief Minister, Deputy Chief Minister, ruling party aro opposition party pra bi minister aro MLAs khan pra etu protest te hissa loishe koi ase. Aro center laga side phale pra etia tak Manipur laga violence opor te nasai kena thaka nimite protesters khan pra toh hoile gussa hoi kena Prime Minister Narendra Modi ke hudishe koi ase ki ami khan laga country India te maiki khan pra toh guru he precious ase naki koina enia koi ase. Etu opor protesters khan pra toh hoile resolution bi adopt kurishe koi ase. Kuntu te tai khan pra center khan ke jaldi Manipur te shanti ani dibole koi ase. Victim khan ke compensation kuri dibole koi ase. Aro Kuki chukri duijon opor bia kam kuria culprits khan ke ekdam kara saza dibole mang kurishe. Police khan pra koi ase ki jua kali laga 3 hours protest te eku jhamala ola nai koina koi ase. Aro senior journalist ekjon pra koa tu tai laga life te jua kali laga nishina ekdam dangor protest tu ekbar bi dikhi ase nai koina janaishe. Aro etu bi khobor pa ase ki etu protest kuri thaka samay Mizoram laga popular singer ekjon pra tu hoile gana bi kurishe koina koi ase. Kuntu te volunteers khan pra etu rally te hissa lua khan logote pra rupees 10 lakhs opor nishina collect kuribole parishe koishe. Etia etu poisa khan tu hoile Mizoram te bohi kena thaka Kuki Zo manu khan ke provide kuri dibole ase koina enia khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Choijon manu pra Police Central Store laga Arms and Ammunition Branch pra ammunition khan enika illegally lui jai thaka tu Nagaland Police khan pra dhuri loishe koi ase. Commissioner of Police Dimapur pra khobor kurina thaka hisab te etu ghatna tu hoile July 9 laga din pra shuru hoishe koina koi ase. Kuntu te tai khan pra tu hoile illegal arms and ammunition transaction kuribole thaka la enia khobor paishe koishe. To etu hisab pra tai khan National Highway 29 laga alag alag location te ambush kuribole enia rukhe shuru kurishe koishe. To etu laga next din July 10 laga evening te 6 Mile area Chumukedima pra ekta gari ke rukhabole parishe koishe. Aro gari bitor te check kuri thaka samay chawal bag laga bitor te ammunitions khan bishi lukai kena thaka tu recover kuribole parishe koishe. Aro etu laga connection pra duijon manu ke dhuribole parishe koishe. Police khan pra tai duijon ke dhuri loa piche te huda hudi kuri kena janibole parishe koi ase ki etu accused duijon pra tu hoile deceased NSCN-IM functionary laga maiki laga ghor pra etu saman tu uthaishe koishe. Aro etu maiki pra bi confess kurishe koi ase ki tai pra etu saman tu hoile NSCN-IM Deputy Kilonser laga ghor pra uthaishe koishe. Tate Deputy Kilonser pra tu hoile police khan ke koishe koi ase ki Lanu Pongen koina etu manu pra tu hoile etu saman tu arrange kuri kena anishe koishe. Tai pra police khan ke etu bi janai dishe koi ase ki Assam laga rhino poachers, mane rhino ke murai na tai laga horn loa manu khan pra etu saman tu transport kurishe koishe. Aro tai pra admit kuri dishe ki tai pra etu saman kinia tu hoile police department pra Arm Branch Inspector Michael Yantan koina etu manu logote pra etu saman tu kinishe koishe. Michael Yantan koa tu hoile Police Central Store te Arms and Ammunition Branch laga in charge ase koishe. Aro enika koa ase ki Lanu Pongen pra tu hoile Michael Yantan ke 1500 rounds of SLR ammunition, 7.62 mm, aro 1000 rounds of 5.56 mm caliber bullets, mane banduk la guli kinibo karne rupees 4.25 lakhs dishe koishe. Etia etu mamla opor aro bi further investigation kuribo nimite special investigation team form kuri loishe koina enia khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Excise Department khan pra tu hoile etu moina July 22 laga din Khuzama Interstate Check Gate pra 380 grams suspected heroin, kom se kom 9 lakhs 50,000 laga dhuribole parishe koi ase. Report te koi ase ki Excise Duty Department khan pra etu din routine checking kuri thaka samay Nagaland registration laga ekta truck ke rukhabole parishe koi ase. Kuntu te tai khan pra gari bitor te bisari thaka samay 38 soap cases bitor te suspected heroin truck la cabin te lukai kena thaka tu recover kuribole parishe koishe. Etia etu la connection te Peter Shana koina 33 sal ekjon ke dhuribole parishe koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Niuland District GBs Association, NDGBA khan pra tu hoile jua kali laga din janaishe ki centrally sponsored scheme, CSS, aro projects khan juntu Niuland district khan karne sanction kuri kena thaka etu khan tu loi kena ketia bi dusra district khan te implement kuri dibole enia allow nokuribo koi ase. NDGBA khan para toh hoile etu mahina July 15 laga din Niuland District laga CSSR projects khan laga opor te ekta meeting lua time te etu resolution tu adopt kurishe koi ase. Tate jodi government para tai khan para banai kena thaka resolution opor khilaf jaise koile tu NDGBA khan para tu hoile chup chap nathakibo koi ase aru tai khan etu opor te action lobo koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Guwahati bhitor para nakli poisa banai laga racket cholai thaka tu jua kali Special Task Force Assam Police khan para dhuri loise koi ase. Dhuri kena thaka accused duijon laga naam tu Ribul Ali aru Imdadur Rahman ase koi ase. Aru tai duijon laga hath para nakli poisa banai laga machine aru 500 note laga fake currency bishi recovered kuribole parishe koi ase. Aru etu opor asli poisa rupees 70,500 bi recovered kuribole parishe koise. Police khan para koi ase ki etu nakli poisa khan tu hoile market khan te cholai ase koina ena khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni ke janai di ase. Thank you.